Hola, soy la señora Groner y hoy vamos a aprender cómo leer y pronunciar el sonido de la letra P en inglés. En inglés, la letra P se llama P. Dígale conmigo. P. This is the letter P. En inglés, la letra P tiene el sonido de P, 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 así. Para pronunciar el sonido de la letra correcto, tiene que cerrar la boca y abrirlo rápido. La lengua está abajo en la boca y cuando abras la boca, tiene que empujar aire afuera de la boca. Así. Pa, pa, pa. Muy bien. Practica conmigo. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Muy bien. Una palabra muy común en inglés que comienza con la letra P es la palabra pet. P, p, pet, pet. Mascota. Otra palabra muy común que comienza con la letra P es la palabra pig. P, p, pig, pig. Así, cerdito. Muy bien. Recuerde, en inglés, la letra P se llama P y tiene el sonido de P, P, P. This is the letter P. The letter P says P, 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 P. Muy bien. Muchas gracias por venir y aprender conmigo. Ojalá que nos vemos muy pronto.